Awe ta un dia hopi special. Pa nos ta sumamente special pa nos por anuncia cu Carubbian is back on the island. Nos a reactiva e concepto di Carubbian cu diferente stakeholders y esaki ta un momento hopi bunita. Nos ta awe a anuncia oficialmente cu Joep Sowor ta bay te e prome edicion di Carubbian despues di hopi aña. Esaki ta un evento, un experiencia unico, un experiencia cultural, un expresion cultural cu nos comunidad a bin a ta spera pa hopi tempu, pero tambe nos bishitantenan. Nos tur por kòrda bèk e konsepto aki ta ta unu sumamente eksitoso, no solamente pa e besindario di San Nicolas, pa tur esnan ku a partisipá, for di artesanonan, for di esnan ku ta bende diferente kuminda, bebidanan, for di esnan ku ta ofresé nan arte, for di artistanan, bandanan lokal, pero tambe e komunidat, pasobra eventonan asina aki ta elevá un distrikto i una bes mas nos ta elevá distrikto di San Nicolas. Ku e konsepto di Carubbian ku a hasi i a wòrdu reaktivá pa nos Ministerio di Turismo. I pa nos ta mas ku un orguyo di por ta e inisiadornan aki pa reaktivá e konsepto aki bèk pasobra komunidat ta pidi p'e, parti pariba pidi p'e i parti di nos maneho ta pidi haña mesora i nos a kumpli ku lokual ku ta un petishon di nos komunidat i nos promé edishon ta bai ta djaweps awor hunhuntamente ku diferente stakeholders nos a hasi esaki posibel. Esaki ta tambe den kuadro di nos maneho alineá pa ofresé eksperiencianan ku ta resaltá nos herensia kultural. Pasobra turismo di awendia, e turista, e bishitante di awendia ku ta bin Aruba kier konosé e outentisidat di nos pais. I e outentisidat di nos pais e ta konosé na momento ku e bini den kontakto ku nos hendenan. I djaweps awor e konsepto di Carubbian ta bai trese komunidat di bishitante huntu den union. Den e Main Street di San Nicolas pa nos por celebra e festival di Carubbian cu a wordo reactiva. No ta keda nos nada otro di invita nos comunidad y tambe indica cu Carubbian is back. E ta bay sucede den e luna di december tambe bay den otro aña? E prome edicion aki ta bay ta den luna di november. Den december nos ta bay tin pa bek caya y e demas edicionnan lo sigui den e añanan siguiente. Nos ta drenta den un cooperacion strategico cu Aruba Tourism Authority cu ta un. Partner hopi konfiabel di nos pa nos por logra realisá e seshonnan aki di Carubin strukturalmente. Promé edishon p'e aña aki lo ta djoebs awor, den luna di novèmber, i e demas edishonnan lo sigui otro aña.